staiso? Al è di tant timp che no us viôt. Inte lezion di vuê o vuei insegnâus trê manieris par presentâsi par furlan. Sì, parcè che par furlan a esistin trê mûts par podê presentâsi. Viodìnju insiemi. Lis presentazions. Lu saveviso che par furlan a esistin trê mûts par presentâsi? Viodìnju insiemi. Il prin mût par presentâsi al è: jo mi clami Daria. E tu? Cemût ti clamistu? Jo mi clami Daria. E tu? Cemût ti clamistu? Il secont mût par presentâsi par furlan al è sempliç: jo o soi Daria. E tu? Cui sêstu? Jo o soi Daria. E tu? Cui sêstu? La tierce maniere par presentâsi par furlan e je: jo o ai non Daria. Atenzion che par talian no si pues dî io ho nome Daria. Miôr, il mio nome è. E tu? Ce non âstu? Jo o ai non Daria. E tu? Ce non âstu? Se tu sês femine e tu sês piçinine, tu puedis dî che o soi une frute. Se tu sês un pôc plui grande, o soi une fantate. Se invezit tu sês un mascli e tu sês piçul, par furlan tu puedis dî: o soi un frut. Se tu sês un pôc plui grant, o soi un fantat. Alore, in struc, par presentâsi par furlan a esistin trê manieris. La prime: jo o soi Daria. Sempliç. La seconde e je: jo mi clami Daria. La tierce e je: jo o ai non Daria. Cumò, provait voaltris. Si viodìn a la prossime. Metêt un mi plâs sot di chest video e lait a cirî altris lezionutis di mestre Daria Miani. A la prossime! Mandi!